fáilteisteach in le fís an cartaíocht a chlór na bhéal. Cecha bhui se becúineal sa máile, son go se beluch go má. Sin tionscadal tá mhaiseadh íbse ná Líon Gréine. Maicinn sib sa betar seo, ní lánach pláta tá dintas fápar agus tá dialógas blána idir áfí sa fápar. nó chuir sib suas naí solas na Gréine, feice sib an scá i dtitaisteach riad, an deas é duna an éasca. Níos túis go ngeoch go amach cuairtú na blána. As cé ceann thaig me trasnaid na bleacht an mín, maicinn sib seo tá cinna dá buí ar an mlá. Tá sé is seo riad mintas cuit. Na blána garma mintas cuitetá ach an bleacht an mín sin an blá buí. Agus sin chu me síos agus fuair fearbán. Agus sitá seo na blá beag buí maicinn sin. Agus dúirtar má chuidann tú a seo faoi de smic agus má hacann dá buí ar de smic go má latín, tríal amachcha. Agus an ceann zéile tá mar seo ná an sistis má bhí agaí san na fís an gheile. Agus sin an rud aisteach seo, leanna cid a chunig me ar rús buí. Dúirt sanolína go meach atá seo ach go meach feireann atá. Nach tá aisteach é nach bhfuil leannaí a bhúscas a glúiseach le na chosa tosa. Nach aisteach rud an ádar. Ach I réchaí, leis go tionscadal go mhainneoh. Fáinnom agus dimmuid an Líon Gréine. Tastó, marcódaí, bláhanna, compas, áid leanach bán, pláta tá dintas fápar, páilteoir, ribín, glú agus sisúr. I chéad chéim, tá muid a gcuid lár an phláta a dhearr amach. Cámuid is sisúr sa de seo, má tá duine fásta ngechraigh, ba sé í sábhad sa an duine go nginge an duine fásta seo. Tóg rám agus bígí cuairmach. Nis, tóg an compas agus tois amach curcail atá níos mó ná an curcail a lár phláta. An sin leis a tois céanna tá an curcail mór ar a bapar bán. Gan an curcailachaí ben níos mó ná an páil atá sa bhláta. Tastó péad amhain á curcail. Inis agus na curcailacha tarne ar a bapar bán agaí tarne seo dhearr amach. Má sib se sin tinta agaí. Nis, tá mo gáil an áchurcail I ghearmid amach I gréamú gan pápar phláta. Tosa muid leis sin ceann ar bhain. Ionta thart an phláta agus cur glú ar bhain an phláta maicinse. An sin fá ceann na curcailacha pápad agus brú síos go maith in glúa. Tá mo gan na blána a gréamú inis. Cámuid an pláta iomptú ar aise an bailach ceart. Rud beag glú úsáid agus cur lár phlátar dúsa. Rána ceann na blána agus brú síos in glúa. Agus tá mo go le rud ceann na céanna dhéanamh le na dialógaigh na blán eile. Nu tá si ba dhéanamh seo bhí cinnte gúil spás idir na dialóga agus na blána agus go mbeidh solas a gcuil riad atrap. Mar tastó solas a bheith ná gcuil riad leis is scáile chruthú a bheith sé thuas na fuinneoga í stearna. Tá sé súsaí pein cén deara tá si begéire a dhéanamh. Seo an chuí leag me héana amach na blána I gí cinnte gúneart spás atrap. Nis tá muid a gáil an
curcail a dhearmid amach I ghearmú go pláta. Cur rud beag glú ar a bláta mar seo. Agus inis fá an pápar an curcail a dhearmid amach as a bápar, agus brú an nús ar an nua. Bhí cinnte go sé ghearmú ar an glú, tógadh sé tuair mis leabhar a chloig sa le drúmó an glú. Tá mo gail imime le phláta inis a ghathú. Tá mis gail dá corcrach a réide a gúsáid marcáid má aicinse. Ach is féidir paint nó cré an úsáid ebre cadágaí sa máile. Tóg rám, tóg sé seo písarí. Nis tairn Paul a chud ar mhór a phláta. Fáin Paultóid agus go deas ré din Paul uas ar a mhór, mar seo. Agus sin úsáid an ribín, agus chur rite Paula, agus chur snéimán úsáid amúid an ribín le chrocha suas I gan cúpla nómad. Mar seo. Maicinse tá solas I tíochtaisteach agus dúnte sin cinál scáile go na blána agus go na duilleoga chur sibán maicinse pa sin. Sé an bailchas sár den cáinte úsáid ná a chrocha I fuinneoga ar ben is mú solas I tíochtaisteach riad. Tásúlan go bhain sibtáine fuinneo as an Tionscadal seo, bolaigh isteach ar isteach máirichan agus beidh Tionscadal bhealainn. Slán go fóill.